1 Korint wauhkataya sapta 15, bors 12 bara 28 ba kat. Pâl ba witin serts nani ra param marika munisa, witin sika aitani apia kan Dawan uplika takaia, sakuna Gâd ba ai kupia pihni taka mihta witin ra param taki win rait Dawan ba raya ba. Baha pyua wina kasak lukan rait pali Jisas Kraist ba Gâd luhpia raya sa. Bara witin baha pyua wina witin Jisas nina blikan pruaia ra kat. An ailal sin kasak lukan, sakuna ailalka ba sin pruan, dia tawan pruan, Jisas nina tawan pruan. Na waitnika nani 500 kasak lukan nani kan ba, man lukisma sut ba raya sa, sut ba prui tiwan, aihkika ba kau raya sa, bara aihkika wala nani ba sin pruan kan. Ya nina tawan? Jisas nina tawan. Naha sim salka sika, Jisas ba raya sa wisi witin upla nani ra smalki kan. Roma kaika bara plapi smalki kan. Jerusalem kaika bara plapi smalki kan. Damasco kaika ra taki wihki plapi smalki kan. Wiaia want kan Jisas ba raya sa. Naiwa sin man nani ra mai wisni muihki nani, Jisas ba raya sa, kasak luks. Jisas ba raya sa, bara man rayakam witin ra yas. Witin naiwa raya sa, man sikniskam maira kaia want sa, man patkam ba swihti kaia wilin sa, man patkam ba witin ra yas, nitkam ba witin ra yas, witin sika pat pruan, pat sin buan, man witin ra kasak lukma kaka, swaki mai sakan kabia, yang ra sin, man ra sin. Na Jisaska sika naiwa kat Dawan sa, witin sika Gâd klahklahkika ra king iwisa, king nani kingka, dawan nani dawanka. Ba dawanka ba baku wala apu sa. Nina wala yabras sa tasba ra, heven ra, upla nani swaki sakan laka briaia. Nina kumi baman, nina Jisas Kraist, wan Dawan Gâd luhpia. Versículo 10 ra aula bara: Sakuna yang dia sna ba lika Gâd yang wal ai kupia pihni brin ba mita, bara yang wal ai kupia yamni laka brin ba bahkira tauras sa, sakuna yang sika apastil nani sut purkara kau wark takri ba. Baha yang pali lika apia, sakuna Gâd sika ai kupia yamni laka ni yang wal ba. Sakuna yang katna sapa witin kan sapa lika diara apia. Naha sika yang nani sut aisi smalkisna ba, bara naha kat sika man nani kasak lukram ba. Pâl bila wisa, yang sika Dawan Gâd ai kupia pihni taka mihta ai uplika ai brin, yang kupi laka lika apia. Dawan bui yang ra ai brin, Dawan bui yang ra ai paiwan, saurki nani swihti kan, klin ai daukan. Apastil nani sut tilara yang sika kau maikara wiaia want sa, las ra Jisas bui paiwan. Bara baku sin wisa, wan taura aula bara wisa, apastil nani sut sut tilara kau wark takan ba naha apastilka Pâl. Dawan bila kau upla ailal ra smalkan ba naha waitnika apastil Pâl. Bara baku sin wisa, Gâd ai kupia pihni laka witin ra brin ba mihta witin ra paiwan, bara naha smalkanka ra sika man nani ra mai smalkri kasak lukram ba Jisas Kraist ba raya sa. Latunkira nani, apastil Pâl ba waitna kum Dawan wina laihwra tauki kan. Dawan bui alki paiwan, sins munan, waitna kum sat wala daukan, ai albaia brin, ai warkka tilara yus munan, Spirit Hulikira wal bangkan, tasba aiskara taki wan, Roma kat wih pruan, Dawan bila tawan, Roma kaikara plapi smalki kan, Jisas ba raya sa. Upla ailal kasak lukan, kasakka lukanka ailal ba sin pruan, Jisas nina tawan. Na Jisaska sika naiwa kat yang nani tadi aisisna ba. Jisas ba raya sa, yang Dawanki, man Dawankam ba. Man witin ra kasak lukma bara, man saurkam nani ban swi tikbia, mai rakbia, sikniskam nani ba wina. Bara waitna mairin raya mai daukbia, ai warkka tilara mai brih yus mai munbia. Bamna naiwa man saura sma dukiara lukpram. Sakuna saurkam wal Dawan ra bal, Dawan lika wilin sa man ra mai paskaia, waitna mairin raya mai daukaia bara ai warkka tilara yus mai munaia. Jisas ra kasak luks, man dukiamra pruan ba buan bara kasak lukma kaka, man saurkam yahpika ba Jisas Kraist ban swihti kaia sip sa. Kuna man kasak lukras ban pruma kaka, latunkira nani, mai wisni, rait pali Dawan mawan kaikras ban hil pautara wama. Na Jisaska prui buanka ba turi nani ailal man nitkam, yang nitki kau tara ba sika baha. Jisas Kraist prui buan bara kasak luks, bara man saurkam ba swihti kan kabia. Bara baku lika man saurkam ba Dawan man wina sakbia. Na Jisaska prui buan ba kunin aisaras, turi rait aisisa. Pyu kum na Jisaska balbia kasbrika purara upla nani sut laka daukaia. Man naiwa kau kasak lukras kaka kasak luks. Pyu bani kupiam krauki bas. Dawan yawan wan saurka klata mana dus prihnira aipaman ba dukiara. Versículo 12 ra naku wan smalkisa. Sakuna yang nani smalkanki ba Kraist pruan wina kli buan tanka sa kaka, dia kan man nani tilam wina tila nani wisa pruan wina kli buaia sip buras. Bamna pruan wina kli buaia tanka apu sa kaka Kraist sin kli buras sa. Nanara Korint sertska tilara ailal bara kan lâ sasmalkra nani, bara baha nani bui smalki kan lalukra nani ra wi kan upla sika pruan wina kli buras. Sadyusi nani ba ba lukanka brikan. Sadyusi nani ba bila wi kan upla sika pruan wina kli buras. Bara nara Pâl bila wisa man nani tilamra ilara aisisa wisa, upla pruan wina buaia ba tanka apu sa wal. Ban kaka Pâl bila wisa, Kraist ba sin ban kaka pruan wina buras kan si yang nani smalkanki ba man nani walisma ba. Pâl marikaia man sa Kraist ba pruan wina buan. Pain wals laikra muihki nani, Kraist Jisas pruan wina buan. Wi wan sa upla kum raya sa. Pas Jisaska pruras wina kata ba baku raya sa, kuna nara sin wina baku apia, witin wina ba karnakira, hulikira, witin ba pranakira sa. Ba Jisaska ba raya sa. Ba Jisaska ba naiwa man kingkam ai mangkisa. Ba Jisaska latwankara sika naiwa kau man raya iwisma ba. Witin manra umpira latwan mai kaikras kan kaka, man lika hil pautara pat waram kaia kan. Yang sin, kuna umpira ai kaikan mita sins ai munan. Bara Pâl bila sin wisa Korint sertska uplika nanira, pruan wina upla buras tanka man nani tilamra aisi ba kunin nati aisisa. Bara nara Korint sertska tilara sika bara kan, pruan wina buan ba tanka ba lika apu sa. Bara nara Pâl ba witin nanira marikaia munsa, upla pruan wina buan ba bara sa, nahki apu kabia, nahki pruan wina buras kabia, Jisas Kraist sika pruan wina buan, upla ailal sin baku lukisa. Jisas ba pruan wina buras luksa, upla pruan wina bubia apia luksa, nana upla kum pruan wina buan tanka ba lika baha turka ba sika upla nani ailal mapara tanka briras kum sa, diara kum maka wan lal saura turka baku sa. Sakuna nana turi kum rait Jisas aisisa upla nanira wisa, Jisas Kraist ba pruan wina buan, naiwa kat witin raya sa. Versículo 14 ra wisa, bara Kraist ba kli buras sa kaka, yang nani smalkanki sturka ba bahkisa, bara man nani kasak lukanka laka brisma ba sin bahkisa. Pâl bila wisa, muihki nani, wel ban kaka man nani bila wisma upla pruan wina buras, wel ban kaka Kraist ba sin pruan wina buras sa, wel ba mita yang nani smalkanki ba bahkisa. Apastil Pâl sika witin nanira ulbi maisa pakisa an smalkan Kraist ba pruan wina raya sa. Kan Pâl ra sika Jisas param takan, Pâl witin kau Dawan ra lukras tauki kan, serts nina bliki, serts ra rau sauki tauki kan pyuara, witin baha turka ba tanka briras kan an witin bila sin wi kan upla pruan wina buaia ba tanka apu sa. Witin baku aisi smalki kan. Bara sertska nani ba sika witin nanira wi kan Jisas Kraist ba pruan wina buan raya sa. Ba win taim Pâl sin witin sin ba taim pyuara salkan, ai kupia baiki serts nani nina bliki, silak mangki rau sauhki kan. Kuna nanara Jisaska ba bui witin param takan upla sutra bara Pâl ra sin param taki win, yang raya sna ba man waihlam aisakisma ba. Bara nara Pâl baha pyua wina witin kasak lukisa rait pali na Jisaska ba apastil nani smalki kan turka ba rait sa, raya sa. Bara nara Kraist pruan wina buan tanka ba sika apastil Pâl upla nanira plapi smalkisa wisa Kraist ba raya sa. Naiwa sin laikra muihki nani, mai wisni yang nani bui, napakan nani bui, ya wali sutra Kraist pruan wina raya sa. Man Kraist pruan kum ra mayunras. Man Kraist pruan kum ra aisaras. Kraist raya kum ra aisisma. Kraist bahki kum ra sin aisaras. Kraist kuninkira kum ra sin aisaras. Kraist sip apia kum ra sin aisaras. Kraist taskikira kum ra sin aisaras. Kuna Kraist hulikira, Kraist klinkira, Kraist kasakkira, Kraist karnakira. Ba sika Gâd lupia, Kraist Jisas wan Dawan. Bara Pâl bila wisa ban kaka man nani lukisma upla pruan wina buras aisisma kaka, yang nani smalkanki ba sin bahkisa, kan yang nani sika smalkisna Kraistka na pruan wina buan. Upla kum sin ra man takras, upla wal ra man sin takras, upla machip ra man sin takras, upla ten ra man sin takras, upla ail ra takan, wisa Jisas ba pruan wina raya sa. Wel ban kaka yang nani man ra mai smalkisna turka ba Pâl bila wisa. Wel ban kaka Jisas pruan wina buras man nani kasak lukisma kaka, wel ban kaka Kraist pruan kum dukiara aisisna kaka, wel man nani bri apia kaka bri prama. Kuna Kraist ba lika rait pruan wina buan, ba mita sika man nanira ai karnika ni mai marikan witin ba raya tanka ba. Bara nara apastil Pâl ba witin Dawan karnika ba, Spirit Hulikira ba marikaia munkan Kristian lalukra nani Korint sertskara bara nani kan ra marikaia munkan Kraist kum raya ba tanka. Marikaia munisa naiwa sin, naha sin bila na bui man ra yang ra wan marikaia munisa Kraist ba raya sa. Bara baku sa kaka yang nani na Gâd witniska kuninkira nani atia sna, kan aisi banghwrisa sika Gâd mita Kraist ba bukan. Bamna pruan nani kli buaia ba kunin sa kaka, kasak apia sa Gâd mita Kraist ba bukaia. Apastil Pâl turi tara kum aisi, bara baku sa kaka yang nani na Gâd witniska kuninkira nani atia sna, kan aisi banghwrisa Gâd mita Kraist ba bukan, bamna pruan nani kli buaia ba kunin sa kaka, baha ba Gâd mita Kraist ba bukras pali sa. Nara Pâl bila wisa, yang nani man nanira mai smalkri Gâd ba bui bukan Kraist wan Dawan pruan nani tila wina. Nanara pruan nani tila wina buaia tanka ba apu sa man nani lukisma kaka, wel yang nani smalkanki ba Gâd witniska kuninkira nani etnia sna wisa. Wiaia want sa pât bila yang nani aisisna bila man nani mampara bahki baku lukisma kaka, kuna yang nani turi ba rait aisari. Kraist pruan wina raya sa. Nu apia Korint sertska ba diaura ai kasakka lukanka ba brikan sapa. Nu apia man yang diaura wan kasakka lukanka ba brisa sapa. Aidul kumra, mairin kumra, waitna lilka kumra, Gâd lika lilka apia, Jisas lika lilka sin apia, Jisas lika rait wina tara raya sa. Man kasak lukma kaka, ai prana mai marikbia. Man kasak lukma kaka ba Jisaska ba upla ailal ra, waitna ailal, mairin ailal ra sins munan. Man kasak lukma kaka ba Jisaska ai prana mai marikbia. Kan witin sika Gâd, witin sika Dawan, witin sika hulikira. Gâd luhpia kumi man upla takan ba Kraist wan Dawan. Ba Jisaska ba raya sa. Ba Jisaska ba Dawan sa. Ba Jisaska ba hulikira sa. Ba Jisaska ba pruan wina buan. Upla ailal naturka na kasak lukras. Jisas ba pruan lukisa. Jisas ba sip apia sa lukisa. Kuna Jisas sip sa. Sip kan sin naiwa kat upla nakras nani yaban nakra kaiki ba. Sip kan sin naiwa kat ba Jisaska ba pruan wina buan turka ba upla walan taim maka layan tara kum aula kan daiwan sirpi nani kain wina plapi baku debil ba plapi ba. Kraist raya sa. Na Jisaska sika debil lalra ai mina ni taiban, debil karnika apu sa. Jisaska na pruras kan kaka yang aisisna na sins ai munaia apia kan. Kuna Jisaska ba raya ba mita manra sins mai munan. Dia ni sins mai munan, man pain nu sma, ai bila ni, ai spiritka hulikira ni, ai talia hulikira ni dus prihni purara padin mai muni klin mai munan. Dia dukiara klin mai munan, ai luhpia mai brin, saurkam kulkras. Wan kaka Pâl bila wisa Korint sertskara, Spirit Hulikira ai banghwi bara smalkisa. Wel, yang nani kumika banghwisna na Gâd witniska kuninkira banghwisna. Kan Gâd bila sika na Jisaska pruan wina bukan mai wiri, man nani kasak lukras sma kaka wel ban kaka yang nani ba kuninkira apia sna ki. Kuna Pâl bila wisa apia pali, yang nani aisisna Kraist ba rait pruan wina buan, bara baku sin ya witin ra luki pruan ba bukan kabia Kraist pyu kumira. Kan pruan nani ba kli buras sa kaka Kraist pali sin kli buras kawaia. Bara Kraist ba kli buras kan kaka kasak lukan laka brisma ba bahkisa. Bara man nani lika kau ban saurkam nani tilara ban sma. Pâl bila wisa kan pruan nani ba na kli buras sa kaka Kraist ba pali ba sin kli buras. Pâl wiaia want sa upla pruan wina bubia. Naiwa latwankira nani, yawan naiwa upla prui banghwi ba, Jisas ra luki pruan ba bara lukras pruan nani ba Gâd bui bukbia ai karnika ni pyu kum, kuna nu bas, lalukra pruan nani ba pas bukbia, Jisas Kraist ai sertska bukaia balbia taim baha nani brih wabia. Lukras pruan nani ba las trono blanco ra bukbia, iwaika pihni mawanra bukbia, kabura pruan nani ba, il nani ra pruan nani ba, raitira bikan nani ba, daiwan pin nani ba Gâd bui bukbia ai prana wal. Bara Pâl ba wiaia want sa Gâd ba Jisas Kraist bukan pruan nani tila wina. Wiaia want sa Pâl ba witin nani ra smalkaia want sa Jisas Kraist ba rait pali pruan wina raya sa. Wel, versículo 17 ra wisa: Bara Kraist ba kli buras kan kaka kasakka lukanka man nani brisma ba bahkisa. Oke, nanara yawan diara kum rait turka ba waluya taim kasak lukisa. Bara Pâl marikaia munsa, man nani ba kaka dia muni kasak luki banghwisma? Kraist ba pruan wina buras kasak luksma kaka wel dia mata kasak luksma? Man nani kasakkam lukanka ba bahkisa. Kraist ba pruan wina buras kasak lukisma, ban kaka yaura kasak luksma? Dia dukiara kasak luksma? Man ban kaka man nani kasakkam lukanka bahkisa. Kuna yang nani turi na rait aisisna sa Pâl bila, Kraist ba pruan wina buan raya sa. Man kasak lukma kaka, man sim sat Dawan mai aisabia, sim sat mai takbia. Rait pali, muihki laikra, Jisas Kraist ba pruan wina buan raya sa. Man naiwa kasakkam lukanka ba, laikra muihki nani, yaura brisma? Jisas pruan wina raya takan bara kasak lukisma? Apia sa kaka man aidul bahki kumra kasak lukisma? Apia kaka upla wisa ba wal man kasak lukisma? Apia kaka man Baibilkam bukutbia aisi kaiki Jisas Kraist ba rait pruan wina buan bika Baibil ra naku wan wina rait man kasak lukisma? Apia kasakkam lukanka ba anira muni brisma? Ya brisa kasakkam lukanka, man brisma? Apia wan waihla saura brisa? Ya brisa? Man mihtamra sa kasakkam lukanka ba Kraist rayakira kumra lukma kaka, ba Jisaska raya ba ai prana mai marikbia. Man kasak lukma kaka, witin ra bauma kaka, ba Jisaska hulikira ba ai prana mai marik. Rait wima, Jisas ba raya sa. Yang sin man nani ra mai wisni, Jisas ba raya sa, latwankira nani. Yang rayakira diara nani ailal ai dauki aula bara kaikisna. Witin ba ban kum diara kum bahki tanka apia sa. Nana lika Gâd karnika sa, turi yamni ba Baibil bila wisa Gâd karnika sa. Gâd karnika sika Kraist Jisas pruan wina buan, upla saurka swihti kan dus prihni purara pruata pyuara. Bara ba wina brisi waisla nani ba ikan bara ba wina brisi bikan bara yuyuhmpara kli buan na Jisaska sika manra mai aisi ba witin raya sa. Upla nani lal mapara turka na diara kum bahki bak luksa. Kuna na turi lika turi rait sa, Kraist ba raya sa, Kraist ba pruras. Man yu kum kasak lukma bara, man pyua kumi Dawan wal prauma. Kaikma Jisas ba rait raya ba, kaikma rait Jisas ba witin Dawan ba. Kuna ba pyuara man awarkam lubia. Man diara daukaia wala apu kama. Naiwa man taim brisma kasak lukaia, Jisas raya kum ra kasak luks. Ba Jisaska ba yang Dawanki sa. Ba Jisaska ba sika man Gadkam sa. Man dukiamra pruan dus prihni purara atki mai sakan. Naiwa man kasakkam lukanka ba diara sirpi ra alki brikram kaka naiwa wina Jisas raya kum ra kasak luks. Jisas pruan kum ra kasak luk kapram kan kaka, man naiwa wina Jisas raya kum ra kasak luks. Na Jisaska sika upla ra yaban twisa sat nani aisi ba. Na Jisaska sika yaban nakras nani kaiki ba, twisa nani rawi ba. Bara baku sin kiamas nani wali ba, nakras nani kaiki ba, kahwa nani wapi ba. Na Jisaska sika naiwa kat ai prana ai glorika wal ban iwi ba, upla ra ai prana ba mariki ba. Na Jisaska sika mairin nani, waitna, tuktan, sirpi nani sut yaban ai sturka aisi ba. Na sin Jisaska ba raya sa. Naiwa man kasak luks, man kasakkam lukanka ba man waitna kum ra luki kapram kan kaka, mairin kum ra luki kapram kan kaka, naiwa wina kasak luks rait pali Jisas ba Gad luhpia sa, pruan wina bukan, naiwa heven ra iwisa Aisa Gad mihta aikika ra. Kuna Spiritka Hulikira swin wan tilara yawan nani wan maisa nihkisa, wan ta baikisa pyu kum yawan heven prana ba kaikbia ba dukiara. Wan taura aula bara wisa bara baku sa kaka, Kraist ra kasak luki pruan nani ba sin tanis tiwan sa. Kraist bak wan kainara diara briaia luki ba naha tasba ra raya iwi na dukiara baman sa kaka, yawan lika upla sut tila wina kau umpira nani atia sa. Pâl bila wisa, wil ban kaka wala nani, baha nani Kraist ra luki pruan nani ba sin, witin nani Jisas na pruan na mita witin nani sin sat prui tiwan sa. Kuna Pâl wiaia want sa luki pruan nani mapara esperansa kum bara sa. Pain wals laikra muihki nani, upla nani Jisas ra luki pruan uplika ba mapara bila kaikanka kum bara sa ai kainara. Aunque wina tara ba yapan ris brin, sakuna rayaka ba bila kaikanka kum ra wan sa, heven ra wan, Kraist Jisas mihta aihkika ra iwisa. Bara nara witin nani ba swaki sakan laka brin tanka wis smalkisa Pâl. Bara baku sin sa Pâl bila, kau Dawan bila wis smalki aula bara wisa, Kraist bak wan kainara diara briaia luki yawan na tasba ra iwisa. Wel, ban kaka baha nani Kraist pruan kum ra kasak luki nina bliki nani ba aihka, upla umpira nani ba tilara kau umpirka ba baha sa. Bara Pâl wiaia want sa yang na Kraist umpira kum nina blikras. Yang na Kraist sip apia kum Kraistka nina blikras. Yang na Kraist kum tanis tiwan Kraistka luki nina blikras. Yang lika Kraist pruan wina raya ba Kraistka nina blikisna. Bara baha nina bliki pruan banghwi nani ba witin ai kainara diara kum bila kaiksi pruan ba bribia. Dia bila kaiksi pruan? Raya ban kaia laka ba briaia. Bara Jisas wal prawaia pramaska luki pruan. Baha nani uplika ba rait pyu kum Jisas wal prawan, bara baku sin wina tara ba bubia. Bara Pâl bila wisa baku sin baha nani Kraist pruan kum ra kasak luki banghwi ba baha nani sika upla kau umpira ba. Bara ba mita Pâl wisa yang nani na Kraist kum raya ra kasak luki banghwisna. Kraist kum pruan, Kraist kum dusa, Kraist kum lilkara mayunras, Kraist raya kum ra mayunisna. Ba Kraistka ba raya sa. Naiwa man muihki laikra nani kasakkam lukanka pat aisatna baku yaura brisma, man lukisma Jisas nina bliki pruaia ba man mampara lus tiwanka baku luksma, kuna apia pali. Ba lika man mampara win takanka kum sa. Man mampara diara kum win takanka tara kum briram sa, premio tara kum briram sa. Man Kraist ra kasak luki pruram kaka, man lika waitna kum kainamra diara kau yamni ba man briram sa. Na tasba ra umpira kaia sip sma, diara apu kaia sip sma. Kuna nu bas Kraist ra luki pruan uplika ba ai kainara diara kau pain ba sakan sa. Sakuna Kraist ra luki pruras uplika ba umpira tilara kau umpira ra wan sa, an trabil ra diman sa. Ani mairinka, ani waitnika, ani tuktika, ani wahmika, tiarika, Jisas ra kasak luki prui nani ba, Jisas ra kasak luki nina bliki nani ba ai kainara diara kum luki nina blikisa, raya ban kaia laka ba briaia. Naiwa man ba ya nina blikisma lakri muihki nani? Man ba nahki sma, kasakkam lukanka ba umpira sa, apia kasakkam lukanka ba yuyakira kumi baku sa ki? Sakuna kasak pali sa, Kraist ba pruan nani tila wina kli bukan kata. Pruan nani kli buaia daknika tila wina witin sika ma tawahkia ba. Kan upla kum taka mihta prura ba tasba ra balan. Baku sa upla kum taka mihta sin pruan nani ba kli buaia tanka ba balan. Turi tara pali. Bal bila wisa, versículo 20 ra wisa, rait pali Jisas ba pruan wina buan. Bara baku sin man nani nu bas wisa, prura ba waitna kumi taka tasba ra balan nina Adan. Dawan bila wan smalkisa Baibil ta krikan Baibilka ra Génesis ra, Adan ba Dawan bila lulkan ai maia Eva wal. Dawan dia win turka ba witin nani wali brihki daukras kan. Nara Dawan dia win turka ba witin nani auya tiwan, bara Dawan bila lulkan. Ba taka mihta prura ba waitna purara bas aimangkan, bara waitna ba pruaia kan, bara baku sin waitna ba tiwaia kan. Kuna nara Jisas Kraist ba sin Adamka wina tara kata ba brih aisubi takan, ai wina ra brisi ikan prura bara. Prura ra brisi ikan bara brisi witin bui win takan, bara ba mita pruan tila wina witin buan, ya ya ba Jisaska ra kasak lukan ba ai wina tara ba brisi bikan sakuna yua balbia, uplika ba kli bubia, bara baku sin wan spiritka ra yawan upla pruan kum kan saurka nina bliki, wan wina brinka dia wan ba kat man pliki paski kan. Wan wina brinka dia wan ba kat man luki tauki kan. Sakuna nara Kraist wal wan rayaka ba asla takan, pyua wina rayaka raya kum takan. Yawan pastin Dawan dukiara lukras kata ba nanara Dawan dukiara lukisa. Yawan pastin spirit warkka nani dukiara lukras kata ba nanara Spirit Hulikira warkka dukiara lukisa. Kan dia muni wan rayaka pruan kata ba kli Dawan bui bukan rayaka raya wan sakan. Laikra muihki nani, man ba Jisas Kraist prui wina buan bara kasak lukram sa kaka, yamni pali kama. Kuna man kau Kraist Jisas prui wina buan bara kasak lukras kaka, pliskam pali naiwa man kasak luks. Jisas ra man kasak lukma kaka, man raya kama, kuna naiwa kat man kau ba Jisaska ra kasak lukras kaka, man lika upla kum winam tara baman raya sma, spiritkam lika pat pruan sa. Baibil wan smalkisa saurka ba mana prura sa. Wan wina tara ba saurka ra iwi taim wan rayaka ba pruan sa. Wan rayaka pruan taim wan wina tara baman raya taukisa. Nanara lika wan wina tara baman prubia kaka wan rayaka lika pat pruan, brisi hil pauta ra wan lulkaia baman redi sa. Sakuna Kraist ra ya kasak luki pruan ba unki wina tara prubia, sakuna rayaka lika raya kabia. Nanara man raya kaia laka briaia want sma kaka, man Jisas ra rayakam ba yas, aunque winam tara prubia, man dia trabil nani wal prauma, kuna Jisas ra rayakam ba yabram sa kaka, man lika kau diara pain ba sakram sa. Adam daukan ba mita upla sut pruan ba, baku sin Kraist daukan ba mita upla sut ba raya kabia. Sakuna kumi bani ai pliska mangkan ba kat Kraist ba sut taura baha ninkara Kraist balbia bara witin uplika nani ba. Ba kat lika pyua ba sut aimakbia bara Kraist mita pura karnika alki bani ba, bara karnika sat wala alki bri nani ba sut pura lubia. Kan king laka ba Gâd Aisa mihtara mangkbia, bara kan Kraist ba king kaia sa. Gâd mita ai waihla nani sut ai mina nani munuhtara mangkan kabia ba kat. Nana lika wan kaina dukiara aisisa. Wan taura wala bara wisa Jisas Kraist ba pruan nani sut tila wina witin pas buan. Man baman nu kaia. Dawan bila Génesis wina Apocalipsis kat upla nani ailal pruan kan ba waitna kumi sin buras pruan wina. Kuna Jisas lika pruan wina buan. Lazarus prui buanka ba Jisas witin bui bukan. Kuna Lazarus silp lika bukras kan. Baku sin wan smalkisa Jisas Kraist ba sika buan nani tilara witin pas tawakia sa. Dus ma kum mangkram pas aima saki ba baku Jisas ba pas ma tasbara witin dimi wan bara witin buanka ba mita lika ailal pali pruan nani tila wina bukan kabia. Baku sin wisa wan Dawan Jisas Kraist ba witin king mangkan kabia wihta nani sut purkara. Oke, ba ba lika Baibil ra wan smalkisa Jisas Kraist na tasbara 1000 years king aimangkaia ba tanka. Nanara Kraist ba prui buan pyua wina ai mina munuhtara king nani sut ba witin mina munuhtara bawaia adarka yaban. Sakuna nanara lika waitna ba Jisas mina munuhtara bawaia want apia sa. Man ba ba pain nu bas. Nainara waitna presidente tara nani, lalahkira nani, yuyakira nani ba Jisas mina munuhtara bawaia want apia sa. Sakuna yua balbia Jisas Kraist na tasbara 1000 years king aimangka balbia pyuara Kraist wailka nani sut ba witin ai mina munuhtara mangkan kabia. Kraist wailka ba ya? Baibil wan smalkisa ba nani sika antikraist nani sika Kraist wailka nani. Baha nani sika Dawan ra ai waihla saki nani. Baku sin man Dawan bila wali waihlam sakisma kaka, man sin Kraist wailka kumi sma. Man lukpara man ba baku man waihlam saki Dawan ra wama. Man nu bas Dawan ra upla ba ai waihla saki pyu bani waras. Waitna lika yauhka yawan pruaia dukia sa, kuna Kraist baman ban kaiara Dawanka sa. Bamna man Kraist ra kasak lukma kaka man pramna kaikma. Kuna Kraist swima kaka man pramna kaikma apia pali. Dawan prana kaikma pyu kum man kasak luki nina blikma kaka, kuna Kraist swima kaka man lika ai mina munuhtara mai taibia, hil pautara kat sin mai lulkan kabia. Kraist nani aisaia munisa, witin ai kainara 1000 yas na tasba bilara king aimakbia pyuara. Ai waihla nani sut ba ai mina munuhtara yaka taiban kabia. Bara witin ba purara sika king nani kingka ba mita Baibil ba smalkisa, Revelation wauhkatayara, king nani kingka, dawan nani dawanka balbia kasbrika purara, ai karnika ai glorika tara wal. Bara ba pyuara, Ulibit ilka purara balbia pyuara, baha ilka tara ba baiwi sait sait takbia. Bara Jisas Kraist ba ba mitil ra bal iwbia, bara ba pyuara upla sut ba ai lula krikan kabia bara wibia rait pali Jisas Kraist ba Gâd luhpia sa. Kau wan Dawan bila wan smalki aula bara naku wan smalkisa. Waihla nani bani ba witin minara brisi swin kabia. Kan Gâd diara sut ba Kraist mina nani munuhtara mangki swin sa. Sakuna ulbankara wisa diara sut ba witin karnika munuhtara mangkan sa. Bara latan sa Gâd lika baha tilara dimras, kan witin sika diara sut ai mina nani munuhtara mangkan bamna. Bara diara nani sut Kraist munhtara yan bawan kabia bara Kraist pali Gâd luhpia pali sin Gâd munuhtara baubia. Witinka diara sut ai mina munuhtara yan bawaia ba baku Gâd ba aiska pali king aimakbia upla nani sut purara. Jisas Kraist mina munuhtara upla sut ba swika baubia, bara Gâd ba Kraist purara kabia. Kuna Kraist ba wina wala apu witin baman, wil ban kaka witin mina munuhtara upla sut ba baubia. Bara Baibil ra wan smalki baku Pilipian wauhkatayara twisa bani lula bani kriki wibia, Jisas Kraist ba Dawan sa. Pruan wina buan Gâdka sa wibia. Bara baha turka sika nara apastil Pâl wan smalkisa, ba pyuara wisa Jisas mina munuhtara, mina munuhtara tanka ba pas taim pyuara king nanira baku dauki kan. King ba iwi kaia iwi kan, upla kum king mawanra waia taim, king mawan kaikras ai lula ba kriki king mihta ba kiawali kan, rispik tara pali muni kan. Sim baku wisa Kraist mina munuhtara upla ba baubia, bara upla sut ba wibia Jisas Kraist ba Dawan, bara baha purkara Gâd ba Jisas Kraist ba king mangkan kabia ban kaiara, naiwa kat Jisas king ban sa. Sakuna king ba wina kau king mangki swibia, bara ba purkara Gâd kabia. Ba ba sika wan smalkisa Jisas Kraist ai sertska nani ba purara witin king aimangkisa ba wina. 1000 yas tilara Jisas king aimakbia taim, witin nani sut purkara Gâd ba ban kabia, Gâd kabia. Laikra muihki nani, Dawan ba pyu kum awarka balbia. Man kaikma na tasba na naku ba man wabia apia. Sakuna Gâd ba dia aisanka ba baku aimakbia. Bara baha aimangki pyuara man rayakam ba nahki sa Dawan wal? Man rayakam ba lukisma Dawan nakra wina swakwi takma pyu kum, Dawan mawan wina man plapi tiwma apia. Man diara sut daukisma ba Gâd mawankara wama. Ba pyuara man diara sut daukisma ba kumi sin Dawan mawan wina yukwi tiwma apia. Ba pyuara man Dawan mawanra wama. Man pruma rayakam ba siempre Dawan minara lulam krikma. Bara warkkam tanka kat Dawan lamka daukbia. Man lukram upla nani kumi bani pruan kabia, raya kabia sut ba Kraist Jisas mina munuhtara waia sa. Bara baku lika sut ba wibia Kraist ba raya sa. Naiwa man kau Kraist raya ba tanka kasak lukras sma kaka, apastil Pâl marikaia munisa Korint sertskara, Jisas Kraist ba raya sa. Bara Jisas Kraist mina munuhtara upla sut ba yaka bawaia ba tanka wan smalkisa. Man lukram ba bauma apia, man bauma. Man namit bawaia want apia sma Kraist ra, kuna yua balbia man Kraist ra bauma. Bara wima twisamni bilamni rait pali Jisas Kraist ba Dawan sa. Man namit Dawan want apia sma, man namit Dawan nitka apia sma wisma, kuna warkka balbia man nit takaia warkka.